esparciéndose como la fogata que yo vi por allá. Una vez yo vi una gran fogata y cuando la vi decidí prenderla con un fuego que de repente se volvió azul. Y yo dije, pero qué rayos, aquí qué está pasando. Aquí qué está pasando, y yo dije que y yo prendí esa fogata azul y todo de repente se llenó de luz. Y cuando vi ya se la día y cuando se apagaba era de noche. Y yo vi la fogata se estaba apagando. Fui a buscar madera para prenderla otra vez. Aquí yo la prendí con el mechero que encontré por ahí que me regaló mi perro. En un lugar muy lejano, ahí estaba él. Un mechero de color azul, casualidad no será. En un lugar tan grande como este, como un solo ligero azul y fuego azul. ¿Por qué no? ¿Quién sabe por qué?